Tripuri khorang thangkha direct no Tripurani mahakoro no answer naitukmung gangke kaisa no Fatar haste usini Tripuri dopharok kesajak rok tamni bagui rang asuk mania ngui tongkha tamni bagui asuk ler phiaba khapani Tripuri tahukte bukhuro narono kaisa kok Tripuri khorang sai knarana musungo abo ongkha news reporting jeprophano je kunu government phaifano a government against se reporting jeprophano khlai tongna nango ni Tripuri khorang puila wansugo tamni bagui hinkha hangke oro tui mankha oro current phaika oro ahai wngkha nei reporting tumungno khlai tongkha hangke abo government ni labh phaiuno kaham no phiaba government ni labh phaimani phaisingtui aro je abono a je government no lead khlai je tuidului tongnai rok borokni bo plus point phai thango phia machaya manungya tui kwrui hor kwrui ni reporting khlaika hangke central government phanangthung ba state government phanangthung a jagao mokol ruo tei a machaya manungya current kwrui tui hor kwrui rokno no government rwnani bagui machai togo tei aboni bisingtui se development phaio hini Tripuri khorang kha khlaio phia Tripuri khorang ni string operation hingka hangke जों jotono saimano 20 April boromgang komol koloi borom gunang Mebor Kumar Jamatia no abo fake de eba kubui ni koksangmani abo norogina Tripuri khorang ni string operation phaidi aboni sigang kisa kok tumabo Tripuri khorang bisiti jeni saimalana BC 2001 Raksasota dilani ni bumungai tehelka.com BJP ni samung tangkra Bangaru Laxman no rang gus namani rommani string operation jeng nukha apti haiklaina India ni national hockey team roknibo gus nawi national teamo dalai mani angpli robo kasai phaimani phia kabangku borok ukokno saidima deman mania ukokno Tripuri khorang saimania phia Tripuri khorang tini ukokno tamni bagai sana nang maka hangke Tripuri khorang bo tini apti haiklaino sting operation khaina nangkha agebo sajak tinibo sanai Tripuri khorang ni kaisano ideology abo ongkha Tripuri nationalism ni ideology tumuno abono sukrubui kok sana thangage Tripuri dofani hamkhrai nokare Tripuri khorang tei keboni hamkhrai ni kokno wansugya a jagao tongo phiaba chini Tripuri dofa bai chini Tripuri dofa tumuno nanglai khangke obotomo dofa hamkhrai ni lama diklai chini dofa bai dofa nanglai khangke abo hamkhrai ni lama klaya abo dongsho ongmani lama si aboni bagai a jagao जों je sobano khlai tong no ang tini Tripuri khorang ni mangplino je borok nai tongnai no ukok sana musungu जों hamkhrai जों jotono nayu nang ang si kaham tongna nangnai nang ang baike hamlainai abono se जों mawan chulainai phia a jagao जों ahaino जों sak bai sak hinlaima bai bulaima bai salaima bai obo hamkhrai baike phainai aboni bagai chini Tripuri dofa bai Tripuri dofa tumungno nanglai tongkhake abungno swnamui Tripuri khorang ni responsibility tongo ni Tripuri khorang kha khlaio phiaba tini Tripuri khorang a mangpli haise ungsio kami kaisani lukurok takhuk bukhurok bulai tongmani jagao kasara habai mathakmani thui rok chachari ri kalaimani haikese Tripuri khorang tini matong jasio kisakok khursana kalayo nokha taltham sakang jefru Tripuri khorang cocktail babu eba Chandan Chatterjee chini bubagrano mukut hin maharaj hnoi tongphuru Tripuri khorang kebono bo abni egincho kok samani nokia phiaba social media o phaibekha jefru Tripuri khorang kok sana chengkha abo phiaba Tripuri khorang ni Tripuri nationalism ni bisingtui se a kok Tripuri khorang kok sawo te a Tripuri nationalism ni bisingtui no kok Tripura ni samung tangkra borong gunang Komol Koloi chini borong gunang Mebor Kumar no nung signature mani abo fake te na eba fake ya hanai kok samani mangpli Tripuri khorang ni mangpli ni bisingtui Tripuri khorang phonugo Tribal Welfare Minister
PGT forest etc. ni shoi rijak pet ni rijak a kagos no social media wo oi man lai social media WhatsApp rogo Facebook rogo buiman lai lukurok sengmong rekha chererok sengma ani bomong tongai ang tang bagai rang maya proshno azagasi chini ya abo o rang maya ang tongai lukurok ni chini takho bokho soni proshno se abo kok Tripura ni ya a kagos ki fake na a kagos tatal de keboi a shoi ki tatal na a shoi keboi abo chimi si lukurok sengo keboi ni hangke ke nang shoi rimani montri shoi rimani keboi ni hangke ke tang bagi pet joton si pet ang bajak hangke ba tang bagi rang maya hambai borong kaisa sumung aro kok Tripura ni borong rang komon komai kaisa sumung sumuta signature je mo khlai mani abo fake de kubui ni kaisa sumung sumuta abo busu jora kubui 사실은 아버 그거이 아버 폐기야 아버 악류라고 안 어버는 사람 무수카 제 public로니 어느 케이스 동 고만 당리야 고만 군 클라이야 와클레 어느 좀 খবর মাখা Tripuri do phano hamjangnai lukorokni thani kaisa kok abongkha जों जतन साइमानो बरम गनां मेबर कुमार जमाती आंखा खरकसा पॉलिटिकल लीडर ते खरकसा आंखा तेप्रासानी टॉप मीडिया खरकसा कलायो bo a signature oi tam phununa naiba abo ongkha ang samung tangui tongo naroni bagai abono phununa thangthani no boni great mistake ingmani Tripuri khorangni mokolo tamni bagai ke मेबर कुमार अंखा खरकसा political leader political mileage bo mana nango tei babisa hangke borom nang komal koloi 20 years high experience holder bahai khlaiye public ni question no openly personally sangai mano borom nang mebar no dofani borok sible sini Tripuri dofani borok okay senglia phone khlai phone ti salia Tripuri khorang abano buju phiaba kok Tripura ni sanga phangba kwbang mano tongoi tongo boroni bising tui phano borom nang mebar kumar no sengna nangmani phiaba directly no public o abono open khlai re kok Tripura public ni question no public reaction ni bamangai kok Tripura o launch khlai mano barbar no khlai tongai mano a bisingo no bising khlai no aboni answer kok Tripura ti khlai mano paithago hangka ke aboni declaration borom klang komol koloi rei mano abo ongkha top experience holder ni knowledge eba samung hunai Tripuri khorang wanchugo tamni bagai hingka angke opo dofani kok jesakpano ungthang dofa by dofa hamjangna no sinangnai string operation khlai Tripuri khorang tam mankha hanmani kokhe obose obosong jotono saimana nango kebono bo ti sawai kok samani kogya kebono bo tola tiklai kok samani kogya Tripuri khorang phiaba kubui kok chini phatra hastor tongnai dukurok saimanthok abo Tripuri khorang layo kubui kok Tripuri khorang je saiman mani hinkhe apti haise tabuk phatar hasteo sini Tripuri do pharokno chubachu jona bagui je borok chairman hisabui je chonghui naharjak borok ongkha a borok ni bumung ongkha LH Darlo kaisa IAS officer जों जतनो साइमानो खरकसा IAS officer ni power by IPS officer ni power bopti haijeng जतनो साइमानो borom gnang मेबर कुमार जमातिया बिल तिसावै बिल पास खलाय मानो फिया abono samung tangui charwui सरकारनि नियम नीति रंनो रगै samung tangrui charwui tilangnai hingke kotor rengko apti hai tongo India wo hingke IPS
IAS tabuk Tripurani ke TPSC TCS apte hairok aborok asamorno charo ahirba khapangni Tripuri tahukte bukrok phiaba phaidi khapangni Tripuri tahukte bukrok kok no sung asuk logoi thanglaiagoi sung tabukni jorao jotono rungsrungjak kisamisa sung jotono bumung soina ringo kok busung jotono buchu aban bagai hadi sung chini string operation no borok tam bopte hairok kok salai mane tei borni feeling rok no sung bujilai nai kirana responsible and level for the same name of the information provider along with the father name signature of the information provider full address of the information provider tahu nih kata apa yang kamu ini berapa normal saja seperti itu এটা দিস ইজ ডিফারেন্ট থিং অনেক আগে এটা আমরা পাঠাইছি এটা আমরা যেভাবে পেয়েছি সেইভাবে আমরা প্রিন্টটা করে দিয়ে দিছি আমরা উই হ্যাভ নট মেড ইট উই হ্যাভ ইট অ্যাজ ইট ইজ ওইটা আমরা পাঠাইছি তুমি এটা কি দিছো পাঠাইছো না এটা তো আমরা হোয়াটসঅ্যাপে যা পেয়েছি আমরা তাই পাঠাইছি এটা সেই বুঝেন পরে প্রবলেম হইব তখন এটা আমরা যা পাইছি এটা আমরা পাঠাইছি dia foto dia foto itu betul dia baru baru free tak ke bawah baru free ni malah baru sih sini baru baru kan kita sekarang boleh the above information furnished by me are correct and authentic and if there is any false information found I shall be responsible and level for the same name of the information provider along with the father name signature of the information provider full address of the information provider tahu nih kata apa yang kamu ini berapa normal saja seperti itu khlayo khaponi Tripuri tahukte bukrok Tripuri khorang ni o video nogui kisa le जों jotono buchi baikana hanai Tripuri khorang khlayo a rang roholai mani kokno tiyei no chini boromdang Mebor Kumar Jamatia bai boromdang LH Dalong ni bisingbo kisa kethalaya khlai gedak gedak mani mangpli जों lokha Pia kokhe Tripuri khorang ni mokolo political mileage ang dofani bagi samung tangi tongo nei phunungnani bagi soirui obviously office jamaria phano soirui simin phano phunungmani abobo boromnang Mebor Kumar Jamatia le kisa saya tongo nei Tripuri khorang khlayo tei babisa hangke je rang bumung tongwi sudano tangai rang habya nei hnai lukurok ni manglino kok Tripurawo phunugui simin ulo bisingo ekregi saitogui malai koklam salaimani yagulo obno launch khlaika hangke teibo chakhamung hnai Tripuri khorang khlayo tabni bagi hangke senior okrakuk ni sini jamung mari ingkha obono phia a jago je video ni tolawo je comment khlainai rokbo hoham chosom khlai nglai rokbo abrung bi sa chaya tongo nei Tripuri khorang khlayo bahai hingke Tripuri khorang age bu saka chini जों well educated engbai kha joton kisa misa जों sibai kha educated जों bomno honba bodro kok sana srungnai nangnai bodro khlai जों tangna rungna nangnai joto miliwise bebak miliwise जों educated ungo abni bagai chini comment bo जों apte kele जों comment khlai ka je kha phai je khuk phai जों apte khlai no comment bo khlai lai kha a jagao no obo teibo violate ngai thango nei Tripuri khorang khlayo abonong kha khapon Tripuri tahukte bukhuroni bagai abonong kha Tripuri nationalism ni kokthai chini choba angkha ayang narni simin phainai illegal immigrant rok baise chini choba aro tokha ko sombai chini Tripuri dofaroni choba se a choba no tumuno sung kaplai inglaina bagai hingka ke sung sekang pela sak sung hamjak lai kerenglaina nangnai obo political ni bising tuifanong thung NGO ni bising tuifanong thung chini comment rogobo ni bising tuifanong thung जों apthai khlai chini comment जों jesuk hamya sitra khlai जों comment khlailai asungni abisingono chini khoroksabo methek motho khei inglainai hinai Tripuri khorang khlayo abni bage ha haino Tripuri khorang nai tungnai khapani Tripuri tahute bukhorong no Tripuri khorang kobongta musungo phaidi जों well educated inglaina chini tomung samung ni bisingtui chini kok lam ni bisingtui chini shui thai tongni bisingtui
ত্রিপুরি খরাং যতন কক সানা বাকি সেপ্রুও অর কোনো পলিটিক্যাল ইস্যু করেই যত বরক ন কক সানানি রাইট দङ aboni bagui joto political party ingthung joto borok no kok sarani right dङ aboni bagui jotoni mangpli bo tripuri khorang bo phunugnani abo tripuri khorangni right dङ hne tripuri khorang khakhlayo tinini bagui ahaino hai khapani tripuri takte bukhroni bagui asugno dera korong tongkhangke nakarti to mungno tripuri khorangni tripuri nationalism ni wansumuno norok sajagoi tongkhangke like khlaidi tei kaham comment khlaidi tei baya sarirongno tripuri khorangni khorangno share khlai awai khlaidi hinai jotonon koimo koihoro tini bagai asugno jotono chibai yapare hambai jotono bahai ke hamchang nai kai torno